Sikakaka eƒo Traditional Council eye wòva zu Municipality. Nyateƒe enye nane yi ke edze atso ta ave nɔ nyateƒe ale nègblɔe etsi vavã. Mía eda akpe mía katã míawoe zɔ medzidzi go wɔna katã gɔme dze ge. Wɔna katã gɔme dze ge ale be mía nɔvi aɖewo le mía dome woe nye National Association of Beauticians and Hairdressers Association eye woyɔna wo kpuie ko be NAB tso akatsiwo hã wole mía dome. Mía eda akpe mía katã míawoe zɔ. Míawoe zɔ, míawoe zɔ. Azae loo! Azae se! Azae le kɔŋgbe! Ewa! Ele kɔŋgbe! Ewa, ewa, ewa! Aɖowɔlae ma ɖum wole, enya kpɔ ale gbegbe. Eye nenye be nèle avenɔ, da ɖe avenɔ dzi, ne le akatsi sava, da ɖe teƒe ya dzi, elabe afi yae Mawu di be wò hã nànɔ, yi ke yeatrɔ wò ŋutinya to azã ya ɖuɖu mea, avenɔ ƒe ŋutinya etɔtrɔm. Eya ta míedea akpe na ame sia ame be wò hã egome kpɔm le azã ya me. Mía nɔvi yiwo ke aɖowɔlea ɖuma, míebe ayiko yeɖa mu nyra si. Míawoe míese gbe ɖe sia ɖe. Mía venɔa, míeda akɔ, míeda fe hã, míeda kpo faa. Eʋu gã tso. Tɔgbi Kɔfadzi ƒe efiasã me le Gevia. Woawoe ma gbe ɖem. Abe aleke míegblɔe do ŋgɔa, venɔ ƒe fiaɖuƒea ema ɖe aʋalɔgɔ me tɔ me. Ɖusi fia yi ke nye tɔgbui amegã Yesu, emia fia yi ke nye tɔgbui Sakpaku kple tome fia yi ke nye tɔgbui Aklime Aɖifu Aʋadada. Eya ta kpɔe be efiawo ƒe anyinɔnɔ hã nenema tutue wonɔ nyee ma. Míedze si de míaƒe Assembly memberwo etɔxɛe. Assembly memberwo, Akatsi South Municipality-a, electoral area ɖekaɖeka blaeve-vɔ-enyi ye le municipality-a me. Eya ta míewoe zɔ dom na míaƒe Assembly memberwo katã. Mía nɔvi Aƒetɔ Kpɔmatsi William, míekpɔ wò le ekplɔ̃ ta ɖaa, eya ta míede dzesi wò tɔxɛ. Woe zɔ. Mía nɔvi Akile woe tso kpowe ga míekpɔ wo ɖa woe zɔ. Anyigbledelawo ƒe habɔbɔ wo dometɔ ɖekae nènye. Gbeƒãɖeɖewo tso míaƒe tɔgbuiwo gbɔ yiyim na dua dzi abe. Anyinɔƒea, woma wo wo tɔxɛ wo tɔxɛ. Abe le ke ko míeɖe gbeƒã va yia, efia woma ɖe aʋalɔgowo me, ɖusifia kple miafia. Eya ta meɖe kuku ne menye fia o la, mèganɔ dome o. Aha, gamea de ɣeyiɣia de. Míeda akpe ɖo ɖe míaƒe tɔgbuigã kple tɔgbuiwo katã yi ne le avenɔ. Míeda akpe ɖo ɖe woƒe agbe ta be nekplɔ mí katã kɔ vɛ. Avenɔviwo katã míeda akpe ɖo ɖe woƒe agbe ta. Ke míeko míaƒe egbe ƒe avenɔ tutuɖozã etɔ̃lia kɔ kpe ɖe asiwò me tɔxɛ. Míebia be esi wònye wò Mawue nye ame yi ke nɔ nuwo me, èwɔna nuwo katã, nuwo katã wodzea dzi nyuie, eye wònye wòe nye gɔmedzedze kple nuwuwua ta, míedo gbe ɖa ko Asaya ƒe gɔmedzedze kpe ɖe asiwò me. Míebia be nàno ŋkɔ kpe ne mí, nàgbe kpowo katã, axe ʋewo katã. Eye be dziɖuɖu ƒe aflaga nanɔ ŋgɔgbe na mí, wò Yesu Kristo ŋutɔ ɖu dzi na mí le gowo katã me, eye bena le nuwua, nui míemɔ kpɔm na abe avenɔviwo enea, nave eme na mí, eye bena míaxɔ ŋgɔgbeyiyi geɖe le dukɔwo dome. Míeda akpe na wò, míexɔ dziwò se be azã ya egbetɔ eyi dzi nyuie, enuwo katã wotsɔ ƒɔ nyuie, gbegblẽ aɖeke mele eme o, enuwo katã wodze dzi nyuie, eye be ne nane be enuwo katã womumu nyuiea, míegakpe dam nu ɖe ta be Mawu ewɔe wɔe. Akpe na wò ɖe egbe ƒe ŋkekea ta. Míeda akpe na wò. Míedi be nàdze ŋgɔgbe na mí, nàxe ŋgɔgbe na megbe na mí, eye be ne le nuwuwua, míatsɔ ŋutikɔkɔe katã na wò ŋkɔ. Míedo gbe ɖa le míaƒe Tɔ kple mía Ɖela Kristo Yesu ƒe ŋkɔ me. Ame sia ame negblɔ be, Amen! dukplɔla ƒe ŋutimewo wogege ɖe mía dome. Mekpɔ míaƒe MC eye nye bubutɔ Martin Kofitse Nyahe. Eye mekpɔe ɖa, mekpɔ bubutɔ Peter John Peter Amewu. Didi wònye eya ta nenye be ʋawo wɔm ale bɔ ge ɖe wo dome. Míawoe zɔ, míawoe zɔ. Míaŋutɔ míate Honorable Peter Amewu. Míeyɔnɛ ko be JP. JP. Míawoe zɔ. Honorable. You are welcome. Mekpɔ akati nɔƒe DC. Ele dua wòzɔ ablotsi. Eya ta míedana ɖe edzi blibo ale gbegbe. Mía eʋeawoa, ame geɖewo ɣe sia ɣi akpɔ be eyi kplɔ ƒe atɔ̃ míenya avɔnɔ ƒe aʋlɛaʋlɛa míedzi ale gbegbe. Ame kpekpewo vava, egbegbe wole vava. President ƒe ame dɔdɔwo le mía dome. Mekpɔ míatɔ míaƒe MC.